Nilip constituency kaparlo panjana hawar samhanse arong pen ha poisa inti arong an chileng thor atowar nangselam pipon vek tha pusi rongpho aradatum lapen KSA panjan hirhiri arotum Karbianglo Autonomous Council aphan kachuning ripon labangso towar ke non veching ahut ke gari motor ka chileng aradatum jesemet kisung ke pholam ke non het pen alam kalipin lo lasi non prabjin pen mera bheti towar krong plika che tokalong pen ha samhan serong anke ke damtang ningkan hini soselo labangso interlocking atowar kaselampon bonda kopi koson beloni labangso towar merha beti pen samhan serong an leamat towar kaselama saya bangke ington pon koklo laso phi pinyani anta labangso towar kaselam patang pon pedet bonda raratum aningka che bangke nilip MAC pabitro rong pi arong adung thetlo lasi aja penseka non labangso towar kaselam puthot tipatang pontu vekji aphan halapu rong pho sose arong atum chuningi la solong samhan serong sar episorong sarbong intiarong ram lekharong lapen poisa inti arong hendo la rong pho arong along anke non puanta towar lelelang hitikulat kedam kewang raratum ajo phelo arwi ke jang hota inghan lapen langbunga josi raratum ke lapusi non puanta chileng nang bom langpusi hadakedo araratum lapen KSA Panjan Hirhiri branch Amaipu Longkiri Terang Kongchunbang Robinson Teron Rapchunbang Tirkim Kiling Lapen Sundor Kiling atum Pachini Pon Dui ladak pen ke helu towar ke hinu pen seng lok nitum kedam RV Arni lasi nitum phan eng jinso pen Dr. Tuliram rohang stame labangso akisung pen ang pejog di pansi chuning rilo alang lipan lapen ke dak local MLA Dr. Mumin panstame chuning rilo lasi labangso alam RD ke an ponji phansi chuning lasi prabjin pen bangso towar kaselam ji aphat manpeng kedo nai Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang lapen nilip MAC pabitro rong pi atum aphat chuniwi padikrim lopusi nangthan pachini don thu pen beng pa beng khoi pen uthot nang ba pleng thu ji phan alang phan me chuning rilo lapen ka hai sar pabitro rong pi alang phan me tuning rilo alang ni gelag me thang local atuar lo salang ni kame nangkelang pe matel bang so tuan ka banai ji pangsi ni tum kar bidu charlia song pen alang kame Milipen Sonjit Pro Koilamati dan Samson Karbianglong Bai